أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Fazıl Camisi'nin tarihsel önemi vardır. Bu cami İngiltere topraklarında, Hristiyanların topraklarında ilk kez kurulan bir camidir. Bu cami esas olarak İslamiyet'in tebliği için yapılmış ve çok geniş kapsamlı olarak çalışılmıştır. Bugün muhaliflerimizin iddiasına göre Ahmediye Müslüman cemaati İngilizler tarafından kurulmuştur. Bu hayret verici bir şeydir. Bu kendini kendi kendine eken, yani Ahmediye cemaatinin camisi, bu insanların batıdaki zayıflıklarını ve onların İslamiyet'in mesajını yaymada başarısız olduklarını görmüştük. Bu iddialarda bulunanlar hiçbir zaman İslamiyet'in mesajını yaymak için çalışmalar yapmamışlardır. Fazıl Mosk inşa edilmeden önce bir cami, Woking'de bir cami yapılmıştı. Bu caminin açılışı oryantalistler tarafından, yani Doğu bilimciler tarafından çok iyi bilinmektedir. G.W. Light'ını Doğu'da, Lahor'da, Oriental College'de müdür olarak görev yaptıktan sonra emekli olmuş, ondan sonra Londra'ya gelmişti. 1889'da Woking'de bu camiyi açmıştı. Bu da tesadüfen Müslüman Ahmediye cemaatinin kuruluş yılına rastlamaktadır. Müslüman Ahmediye cemaatinin kurucusu Mirza Ghulam Ahmet bu cemaati o yıl başlatmıştı. Bu bilinen profesör Oriental Departmanı başlatmış. Böylece Müslümanlar dini bilgilerini kazanmak için bunu başlatmıştır. Böylece kendi müessesesinde, enstitüsünde ibadet etsinler. Bunların birçoğu Şahca'nın hanımı tarafından yapılmıştır. Bu isim ona verilmiştir, camiye verilmiştir onun ismi. Bu profesör 1889'da vefat etmiş ve bu cami kapandı ve kimse onu göz kulak olamıyordu. Ondan sonra 1. Halife Hazretleri döneminde Hacı Kemalettin Sahip İngiltere'ye geldi. O bu camiyi açmaya karar verdi ve başarılı da oldu. 1. Halife Hazretlerine yazı yazarak, şimdi bu cami açıldı ve beni de buna müdür yaptılar. Şimdi bu camide ibadet yeniden başlandı. Hoca Kemalettin ve Sir Zafrullah Han bu camiye giderek çok derinlemesine dua ettiler. Bir müddet geçtikten sonra Hz. Müslim Maud II. Halife Hazretleri oraya misyoner atanmak için duyuru yaptı. Tabii ki o zaman oraya atandı. O ve
Hacı Kemalettin Sahab bir müddet beraberce çalıştılar. Sonra 1. Halife Hazretlerinin vefatından sonra Hacı sahip 2. Halife Hazretlerine biat etmedi. Böyle olunca Çavdiri Fatih Muhammed Ziya Sahab onu bıraktı ve başka bir yere gitti. İşte bu cami Walking'daki camidir. Bununla birlikte belli bir cemaat tarafından işletilen cami Fazıl Camisi'dir. Bugün bile Batı'da ve Müslüman ülkelerde birçok camiler inşa ettiler. Fakat ilk cami, Londra'da açılan ilk cami Fazıl Camisi'dir. Bu onur vericidir. Diğer camiler İslamiyet'in aynı şekilde güzel talimatlarını yaymamaktadırlar. Sevgi, uyum ve anlaşma herkese yayılmalıdır. Ahmediye Müslüman cemaatinin camileri bunu desteklemektedir. Bu da Allah-u Teala'nın lütfuyla Batı ülkelerindeki camiler genel olarak hükümetler tarafından desteklenir. Ahmedi olmayan veya Müslüman olmayanlar bu camileri desteklerler. Bazen Müslüman ülkelerde, Batı ülkede onları yardım ederler veya masraflarını giderirler. Fakat Ahmediye Müslüman cemaatinin özellikli bir durumu vardır. Esas olarak Müslüman olmayan ülkeler bu camileri desteklemekte veya bazen de Müslüman ülkeler bu camilere destek vermektedir. Bununla birlikte Müslüman Ahmediye cemaatinin camileri belirgin özelliklere sahiptir. Ahmediye camileri hiçbir fon almazlar. Zero'dur onların fonu. Bu Ahmediye cemaatinin niteliğidir ve bizim camilerimiz kendi üyelerinin fedakarlıklarıyla kurulan camilerdir. Allah-u Teala'nın lütfuyla İngiltere'de Ahmediye cemaatinin gayretleriyle onlarca, yüzlerce cami açılmış, inşa edilmiştir. Ve Batı ülkelerinde cemaat sayısız camiler inşa etmiştir. Bugün Fazıl Camisi ile ilgili olarak birkaç söz söylemek istiyorum. Ben hem bunun öneminden bahsedeceğim hem de 100 yıllık kutlama dolayısıyla biz bu camilerden ancak caminin amacının yerine getirilmesi sonucu faydalanabiliriz. Bu camileri dolduranların hakkıdır. Kendi durumumuzu düzeltmek ve Allah-u Teala ile olan ilişkilerimizi arttırmak, genişletmektir. Çocuklarımızı ve gelecek nesillerimizi de camiyle ilişki kurmalarına, camiye bağlanmalarına sağlamalıyız. Bütün bunları yerine getirmek bizim görevimizdir. Ahmediler bunları daima akıllarında bulundurmalıdırlar. Sadece siz bu faaliyetleri, bu kutlamaları yerine getirip ondan sonra oturmak bu kolay bir iştir. Bilakis bu caminin hakkını yerine getirmeli, onun tarihine bakmalı ve bu tarih üzerinde derinlemesine düşünülmeli ve kendi iç durumunuzun üzerinde de düşünmeniz gerekir. Bunun ışığında başlamak istediğim şey vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, İslamiyet'in batıda yayılmasıyla ilgili olarak ciltler halinde konuşmuştur. Bu bizim tebliğimizin temelini teşkil etmelidir. Bir yerde İslamiyet'in batıda yayılmasıyla ilgili olarak kendisinin gördüğü bir rüyadan bahseder. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, güneş batıdan doğar. Biz hiç şüphesiz buna inanmaktayız. Güneş batıdan doğmaktaydı. Bunun anlamı Batı ülkeleri karanlıktaydı ve cehaletin içindeydi ve zaman içerisinde gerçeğin ışığıyla aydınlanacaktır. Bu İslamiyet'in bunda payı olacaktır. Bunu derinlemesine üzerine basa basa söylemiştir ve inşallah İslam burada yayılacaktır demişti. Ve onun başka önceden verdiği bir haber var. O şöyle buyurur: ben kendimi Londra'da
bir kürsüde gördüm. İngilizce dilinde İslamiyet hakkında konuşma yapıyordum. Ondan sonra dallarda bulunan beyaz renkli kuşları yakaladım. Belki onlar güvercinlerdi. Ben bunun yorumunu yaparak belki benim yazılarım bu batıdaki insanlara ulaşacak. Böylece birçok İngilizler gerçeğin avı olacaklardır. Esas olarak batıdaki insanların dinle bağlantıları çok nadirdir. Allah Teala dini bilgileri doğuya ve layık bilgileri Avrupa'ya ve Amerika'ya vermiştir. Peygamberlik zinciri de Asya'da kalmıştır. Allah Teala bu insanları batıdaki insanları lütfuyla sarmak istemektedir. Bu sözler vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri olup onun iyi beklentileri bulunmaktadır. Onun için siz bu kademeyi elinizde tutunuz ve bugün İngiltere'de Ahmediye cemaatinin camisi, diğer ülkelerde, Amerika'da, Avrupa'da gerçek İslamiyet'in talimatlarını yaymaktadır. Fazıl Camisi'nin başlangıcı işte bu amaç için yapılmıştı. Belirttiğim gibi Wooking'deki camiye Hacı Kemalettin Sahab gelmişti. 1. Halife Hazretleri vefat ettikten sonra o Halife Hazretlerine, 2. Halife Hazretlerine biat etmemişti. Bununla birlikte beraber çalışan Çavdiri Fethi Muhammed Ziya Sahab ondan ayrılmıştı. Onunla beraber çalışmanın bir anlamı olmadığını düşündü. O başka bir yerde Ahmediye cemaatinin ve İslamiyet'in mesajını yaymaya ve gerçekleri ortaya koymaya başladı. Allah Teala'nın lütfuyla o çok büyük başarılar kazandı. Bu nedenle Çavdiri Fethi Mahmud Ziya Sahab'ın ilk misyoner olduğunu söyleyebiliriz. O bu amaç için Londra'ya gelmişti. Ve onun vasıtasıyla ilk meyve alınmıştı. Mr. Courier, o bir gazeteciydi ve Müslüman olmuştu, Ahmedi olmuştu. Bundan sonra birçok İngiliz kadın ve erkekler Müslüman oldular. Çavdiri Sahab'ın tebliği konuşmalar ve yazılarla olmuştu. O İslamiyet'i şu şekilde yaymıştı. O farklı farklı yerlere gider, toplumlarda, değişik gruplarda konuşmalar yapardı. Kadiyan'dan 2. Halife Hazretleri Çavdiri Fethi Mahmud Ziya sahibi geri çağırdı. Onun yerine Gazi Abdullah sahibi İngiltere'ye misyoner olarak gönderdi. O burada bir müddet çalıştı. Ondan sonra 1. Dünya Savaşı başladı. Bu savaş esnasında tebliğ işini yapmak son derece zordu. Bununla birlikte bu ilk misyonerler kendi işlerini yapmaya devam ettiler. Gazi Sahab'ın döneminde Stroy Street'te bir ev satın alındı. O bir misyoner evi idi. Yine tarihte de yazdığına göre Gazi Sahab buradayken, Londra'dayken 2. Halife Hazretleri Müftü Muhammed Sadık Sahab'ı Londra'ya misyoner olarak gönderdi. Ocak 1917'den 1920'ye kadar Londra'da kaldı. Daha sonra 1919 yılında Abdurrahim Nayir ve Çavdiri Ziyal buraya gelerek burada ayrı ayrı çalıştılar. Çavdiri Fethi Muhammed Ziyal sahiba 1920 senesinde 2. Halife Hazretleri Londra'da bir yer al, toprak al dedi. Böylece orada cami inşa ederiz. Böylece misyon evi de yaparız ve işimizi de kendi görevimizi de doğru dürüst yapmış oluruz. Bunun için gayret sarf edildi ve 2002 pound'a Patne'de bir yer satın alındı. 2. Halife Hazretleri o zaman Dalhousie'da idi ve çok büyük bir faaliyet yaptı ve bu caminin ismini verdi.
Ona Fazıl Camisi denildi. Sonra duyuru yaparak bu caminin inşa edilmesi için en fazla para toplanmasını istedi. Bu yer bir Musevi tarafından Çöydiri Muhammed Ziyal sahibe satıldı. Şimdi bildiğimiz gibi şimdi orada bir bina var fakat o zaman sadece bir topraktı satın alındığında ve 1 hektarlık bir yerdi. Tarih bize göstermektedir ki bu cami nasıl ilerledi, nasıl yapıldı. 1922 yılında Wembley sergisi esnasında bu uluslararası serginin yanında bir de uluslararası dinler olmalıdır diye düşünüldü. Hristiyan dinini Batılılar bilmektedirler fakat bunun yanında diğer dinler de burada sergilenmelidir. Onun için bu dinlerin temsilcileri Londra'ya konuşma yapmak üzere çağrıldılar. Bu nedenle Abdurrahim Nehir sahibi Ahmediye cemaati adına konuşma yapmak üzere önerildi. Abdurrahim Nehir sahip bu durumu Kadiyana 2. Halife Hazretlerine bildirdi ve o da kabul etti. Biz buradan teklif yaparız ve böylece İslamiyet'in talimatlarını tanıtırsınız. Bunun üzerine 2. Halife Hazretleri konuşmayı ele aldı ve yazmaya başladı. İslamiyet'in güzelliklerini ve gerçek talimatlarını yazmaya başladı. Bu konuşma olarak ele aldığı çok kalın bir yazıdır. Buna Ahmediyet Gerçek İslam adı verilmiştir. Bütün bu faaliyetlerden sonra şimdi camide temel taşının atılma zamanı gelmişti. Sonra danışarak 2. Halife Hazretlerinin kendisinin oraya gitmesi önerildi. Ve bir takım sahabeler de kendisiyle beraber seyahat etmeliydiler. Ve yolda Şam, Suriye, oradan da Avrupa'ya geçmesi gerekirdi. Bazı sahabeleri de kendisiyle beraberdi. Bunlardan Çöydiri Zafrullah Han sahip ve Hazreti Mirza Şerif Ahmet sahip. Hazreti Mirza Şerif Ahmet ve Hazreti Çöydiri sahip, Zafrullah Han sahip kendi masraflarını kendileri ödediler. 2. Halife Hazretleri de kendi yolculuğunun bir kısmını, ücretinin bir kısmını kendi ödedi. O Şam, Suriye, İtalya, İsviçre, Fransa ve sonuçta İngiltere'ye ulaştı. 22 Ağustos 1924'te buraya İngiltere'ye vardı. Burada ilginç olan bir şey vardı. 2. Halife Hazretleri bir rüya görmüştü. Daha önceden bir rüya görmüştü. O İngiltere'ye bir deniz kenarına gelmişti. O ayağının altında uzun bir tahta vardı ve etrafa sanki bir zafere ulaşmış bir general gibi sağa sola bakıyordu. Ve o arada bir ses duydu. William the Conqueror, Fatih William diyordu. Ve Londra'nın manevi olarak fethedilmesi 2. Halife Hazretleri tarafından kadere bağlanmıştı. Gazeteler 2. Halife Hazretleri'nin turundan bahsettiler ve medyada çok geniş yankılar uyandırdı. Victoria istasyonunda deniz kenarında indi. Orada kendisi ve kendi cemaatinin üyeleri St. Paul Katedrali'nin önünde bir araya geldiler. St. Paul Katedrali İngiltere'nin en büyük katedrallerinden birisidir. O katedralin önünde Allah-u Teala'ya dua ederek Allah-u Teala'nın vahdaniyeti konusunda çok derinden bir duada bulundu. Ve ondan sonra Londra'ya kendi delegeleriyle beraber, yanındaki delegeleriyle beraber Londra'ya geçti. Kalınacak yer olarak güzel bir yer tahsis edildi. Geniş bir evdi. Orası kiralanmıştı. Konuşmaların hazırlığı, özel ve halk dinleyicileri, halk konuşmaları ve diğer konuşmalar ve bu hazırlıklar etrafında Nimetullah Han şehit sahipten de bahsetti. O Afganistan'da Kabil'de şehit edilmişti. Diğer faaliyetlerle birlikte Ahmediye cemaati çok yandaş kazanmıştı. Bu birçok gazeteyi ve medyayı harekete geçirdi. Bütün bu faaliyetlerden sonra
caminin temel taşının yerine konulması gerekiyordu. Allah Teala'nın lütfuyla bu da en güzel şekilde gerçekleştirildi. İkinci Halife Hazretleri bir caminin ve misyon evinin gerekli olduğunu düşündü. Çünkü tebliğ yapmak için devamlı ev değiştirmek veya misyon evini değiştirmek çok zor oluyordu. 1919'a kadar bir pratik yol yoktu. Onun için bu toprak Londra'ya yakın ve herhangi bir sınırlama yoktu böyle bir yerin yapılması konusunda. Bir minare veya caminin inşa edilmesi için herhangi bir sınırlama getirilmemişti. Bütün bunların yerine getirilmesi için gerçek doğru bir toprağın satın alınması gerekiyordu. Sonra o binanın yapılması ve insanların dikkatlerinin çekilmesi, bütün bunlar düşünülmekteydi. Ve bütün bunlar bir problemdi. Fakat Allahü Teala bütün bu problemleri öyle güzel ayarlamıştı ki Allahü Teala ilk önce para birimin meselesi vardı. Savaş sonucunda pound'un değeri düşmeye başlamıştı. Bu çok güzel bir şanstı diye düşündü. 6 Ocak 1920'de bu düşünceyle öğlen namazından sonra birileri park etmiş ve yolu kapatmıştı. O da orada oturdu. Ve hazineden sorumlu olan kişiye 14-15 bin pound al ve Londra'ya gönder dedi. Rupi'nin güç kazanmasıyla çok iyi bir oran elde edeceğiz. Sonra eve döndüğünde ona müdür yazı yazdı ve o da ona yazdı. 14-15 bin pound yerine 13 bin pound yazdı. Ona borç diyeceğine o çanda kelimesi kullandı. Huzur, ben bunu gönüllü olarak yazdım. Bu asır zamanında, ikindi namazı zamanında o parayı hazineden sorumlu olan kişiye verdi ve akşam namazı için insanları toplayın dedi. Akşam namazında onlar Mescid-i Mübarek'e geldiler. Orada çok kalabalık ve çok oturacak yer çok azdı. İkinci Halife Hazretleri duyuru yaptığında 6.000 kişi katılımda bulundu. İkinci gün duyuru hanımlar arasında yapıldı. Öğleden sonra ikindi namazında Aksa Camisi'nde erkekler arasında duyuru yapıldı. Sonra 9 Ocak 1920'de Cuma günü kendi Cuma hutbesinde genel bir duyuru yapıldı ve 10 Ocak'a kadar 12 bin yalnızca Kadiyan'dan 12 bin toplanmıştı. Kadiyan'da ve etrafta bulunanlar bütün bu fedakarlığı yapmışlardı. Huzur şöyle diyordu: bu cemaatten bu kadar fedakarlığın toplanması Allah-u Teala'nın yardımı olmaksızın mümkün değildir. Bu Allah-u Teala'nın özel bir lütfudur ve bu mali fedakarlığa bağlıdır. İnsanlar arasındaki arzuyu bir görseniz kendi gözlerinizle ve adeta onlar Allah-u Teala'nın sevgisinden sarhoş olmuşlardı ve böylece mali fedakarlıklarda bulunuyorlardı. Çocuğun bir kaynağı yoktu, o 30 rupi veriyordu. Bu en azından belki 2 veya 3 pound olabilirdi. Ben 30 rupiyi çanta olarak gönderiyorum demişti. Hazreti Müslim Maud, kim bilebilir ki bu çocuk bu parayı toplamak için ne kadar gayret sarf etmiştir. Çocuklar Allah-u Teala'nın yolunda vermek için bütün gayretleriyle çalışmışlar ve erkekler çocuklarını da bu yolda teşvik etmişlerdir. Ve bunlar vermeye devam edeceklerdir. Gurdaspur, Lahore, onlara da bu duyuru yapılmıştı. Bu 3 bölgeden 30 bin rupi alınmıştı. Ben korkuyorum diğer cemaatler şikayet edecekler ki bizi dahil etmediniz diye. Sonra onlardan da 200 bin pound geldi ve
Böylece insanlar bu nimetlere katıldılar. İkinci Halife Hazretlerine bir kişi yazarak bana dua ediniz ki işim iyileşsin ve böylece ben camiyi inşa etmek için bütün masraflarını ben kendim vermek istiyorum. İkinci Halife Hazretleri ona izin vermeyeceğim onu tek başına bu yükü kaldırması için. Ben başkalarının bundan mahrum kalmalarını istemiyorum. Böylece yavaş yavaş para toplanmaya başladılar ve Bank of India kanalıyla para İngiltere'ye pound olarak aktarıldı. O günlerde bu 3000 pound'un üzerinde bir rakam idi. Onun bugünlerdeki değerini düşünün. 50.000 rupi idi ve bu bir hafta içerisinde toplanmıştı. Bundan sonra daha farklı meblağlar da gönderildi ve pound'un değeri o günlerde daha da düştü. Bunun sonucu para değişim değeri arttı. Böylece daha az rupi ve daha fazla pound elde edildi. Yine söylediğim gibi burada temel taşını koymak üzere Müslüman buraya teşrif buyurdular. 19 Ekim 1924'te Pazar günü temel taşı konuldu. O zaman tarihte yazılmaktadır ki 18 Ekim 1924'te gazeteler 19 Ekim'de 1924'te güneş ışıyacaktır diye yazdılar. Fakat Allah-u Teala bu önceden verilen haberi yalanladı. O varlığını ortaya koydu. Sabahleyin yağmur yağmaya başladı. İkinci Halife Hazretleri üzüntü duymaya gerek yok dedi. Ancak samimi olanlar bu temel atma törenine gelebilirler. Huzur, yarın yağmurun yağacağı söyleniyor. Bunun ne kadar doğru olacağını göreceğiz. İkinci Halife Hazretleri devam ederek ancak samimi insanlar bu faaliyetlere katılacaklar dedi. Burada küçük çadırlar kuruldu. Kişiler orada oturarak kolaylıkla faaliyetleri dinleyebilirler. Parlamenterlere, liderlere farklı farklı davetiyeler verildi. Diplomatlara, hayatın her seviyesinden insanlar burada bulunacaklar. Ben kısa bir zaman içerisinde ancak çok az kişi gelir diye düşündüm. Fakat insanlar çok büyük miktarda gelmeye başladılar. Değişik ülkelerin temsilcileri de geldi ve bu olay her açıdan çok başarılı olacak. Temel taşının konulduğu yerde 2. Halife Hazretleri durdu ve orada Kur'an-ı Kerim'in tilaveti yapıldı. Hafız Roşin Ali sahip Kur'an-ı Kerim'i okudu. El-Leyl ve El-Ala ayetleri okundu. Ondan sonra 2. Halife Hazretleri konuşmasını yaptı. Ve şöyle dedi. Bugün biz bir araya geldik bu görev için. Bu hiç şüphesiz belirgin özelliği olan bir durumdur. Bu binanın temel taşının atılması sadece Allah-u Teala'nın hatırlanması içindir. Biz ona bağlıyız. Onun yardımcıları, hizmetçileriyiz. O evrende bulunan her şeyin yaratıcısıdır. Hangi ülke olursa olsun, hangi hükümet olursa olsun, hangi dili konuşurlarsa konuşsunlar, bu camiye gelmişlerdir ve adeta bir insan ırkıdır onlar, tektir. Bu yaratıcının altında yüce seviyede olsun, düşük seviyede olsun, doğunun, batının renkleri tamamen ortadan kalkmıştır. İnsanlar Allah-u Teala'ya yaklaştıkça bu farklılıklar tamamen ortadan kaldırılacaktır. Birlik gittikçe güçlenecek ve yayılacaktır. Bu temel için bir araya geldik. Bu birliğin bir arada olunması birliktir. Birliğin sağlanması içindir ve uyum içindir. Dikkatler, Yaradanımız birdir ve ibadet noktamız tektir. Farklılıklar dolayısıyla biz kavga edip münakaşa etmemeliyiz. Daha sonra devam ederek konuşmasına, farklılıklar
mümkündür. Farklılıkların bulunması mümkündür. Esasen farklılıkların olması daha iyidir. Anlaşmazlıkların oluşu iyidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem farklılıklar bir nimettir der. Onlar zarar verecek şeyler değildir. Olumsuz olan şey sabırsızlıktır. Eğer bu farklılıkları kabul edecek sabrınız yoksa ve bu farklılıkların ötesine geçerseniz, bunun anlamı sadece ben ne söylüyorsam odur dediğinizde farklılıklarda problem yaratır. Sadece ben dediğinizde bu gelişme olmayacaktır. Anlaşmazlıklar veya farklılıklar gelişmeyi, ilerlemeyi sağlayacaktır. Eğer insanlar arasında bu yaratılırsa başarılar ilerleyecektir. Bundan daha da bahsederek sabır ve tolerans seviyesini arttırmalıyız. Bazen farklılıklar ve ayrıcalıklar kötüdür derler. O zaman sabır ve toleransın anlamı nedir? Eğer farklılıklar yoksa, siz farklılıkları kabul ettiğiniz sürece sabırınız var demektir. İşte o zaman toleransın niteliği farklılıkları çözümlemek için gereklidir. Olumsuz olarak cevap verdiğinizde bunun kendisi sabırdır. Hiç unutmayalım ki devam ediyor konuşmasına. Bütün dünya bugün sabır ve çözümlemeye ihtiyacı vardır. İnançlarda değişik fikirler olmasına rağmen yine de uyum ve anlaşma ile yaşamak gereklidir. Pakistan'daki mollalar gibi zorla onlar bir şeyi değiştireceklerini zannederler. Bir kişiyi zorlamak yanlıştır. Onlar Ahmedileri camiye gelmelerine mani olurlar. Bu insanın evi değil, Allah Teala'nın evidir camiler. O düşmanların Rabbidir ve dostların da Rabbidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala insanları Allah Teala'nın isminin anıldığı evlerden alıkoyanlardan daha zalim kim olabilir? Pakistanlı Müslümanlara baskı ve İslam adına mollalar tarafından baskı yapılmaktadır. O sözlerine devam ederek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde Yemen'den delegeler gelmişti. Onlar ibadet zamanı geldiklerinde dışarıya çıkarak ibadet etmek istediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara dışarıya çıkmalarına gerek olmadığını ve caminin içinde kendi ibadetlerini yapabileceklerini bildirmişti. Kur'an'ın talimatı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışı ispat etmektedir ki camiler Allah-u Teala'ya ibadet etmek için herkes için açıktır. Hz. Müslim Maud bu ruh ile biz bu camiyi inşa etmek durumundayız ve ben şimdi onun temel taşını koyacağım. Ben taşı koymadan önce ben ilan etmek istiyorum. Bu Allah-u Teala'nın ibadeti için yapılan bir binadır. Böylece Allah Teala'nın sevgisi insanlar arasında yayılacaktır ve insanlar Allah Teala'ya çekileceklerdir. Bu olmaksızın başarılamaz. Allah Teala'ya ibadet etmek için kimseyi durdurmayın ve burada ibadet edin. Şart burada burayı organize edenlere tamamen dini amaçla kullanılmalıdır. Ben bu tolerans ruhu olduğuna inanıyorum ve o her türlü karışıklığı dünyada giderir ve barışa yardım eder. Bugünlerde insanlar savaştığında, kavga ettiğinde eğer barış içinde yaşarlarsa bütün insanların yaratıcısı bir olduğuna göre bütün insanoğlu beraberce kardeşlerden daha yakın yaşanmalıdırlar.
ve birbirlerinin ilerlemesine, mani değil ilerlemesine yardım etmelidir. Aynen çocukların birbirleriyle münakaşa, kavga etmesi gibi insan oğlu birbirleriyle, ırklar birbirleriyle savaşırlar veya kavga ederler. Müslüman onlar Allahü Teala'dan uzaktır der. Bu daima niçin Allahü Teala Ahmedi Müslüman cemaatini bu amaç için göndermiştir ve bütün bunlar Allahü Teala'dan uzaktırlar. Bunları birleştirmek için Allahü Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir ve bu farklılıkları ortadan kaldırmak ve birliği sağlamak için göndermiştir. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaati devamlı olarak, aktif olarak bütün bu farklılıkları giderecektir. Hz. Müslim Maud yardım ve dua ile farklı dinlerin takva sahibi insanları dünyanın farklı yerlerinde bizi bu şekilde barışı sağlamak için yardım etsinler. Ve burada farklı insanlar, bu toplantıda saygın insanlar vardır ve burada bizim birleştiğimizi göstermektedir. Bugün bu dönemde bile 100. yılda Allah-u Teala'nın lütfuyla birçok kişiler kültürden ve farklı dinlerden insanlar geldiler ve Ahmediye Müslüman cemaatinin platformu tek haline geldi. Burada namaz kılanlar Fazıl Camisi'nde 2. Halife Hazretleri'nin de burada yazısı vardır. Ben Mirza Beşirüddin Mahmud Ahmed 2. Halife Hazretleri Ahmediye Müslüman cemaatinin imamı, Pencap'ta, Kadiyan'da merkezi bulunan, bugün ben bu caminin temel taşını atacağım ve 20 Rabiül Evvel 13-14 Hicra, yani 19 Ekim 1924 yılı bizler ümit etmekteyiz ki farklı dinlerin takva sahibi insanları dünyanın farklı yerlerinde bizleri barışı yaratmak için destekleyecekler. Biz bunun etkisini görmeye başladık. Buradaki insanlar farklı seviyelerden, bu toplantıda olanlar, bu da göstermektedir ki bizler birleşmekteyiz. Bugün diyor huzur, 100 yıl sonra bile bu dönemde de aynen bugün bunlar görülmektedir. Allah-u Teala'nın lütfuyla farklı kültürden, farklı dinlerden buraya gelenler ve Ahmediye Müslüman cemaatinin platformunda bir hale geldik, tek hale geldik. Namazlarını kılanlar Fazıl Camisi'nde görünecekler ve görüneceklerdir. 2. Halife Hazretleri de orada kadınların ve erkeklerin yaptığı fedakarlıkları kabul etsin ve ebediyen bu merkez haline gelecektir ve dindarlık, adalet, sevgiyi yayacaktır ve bu yer manevi ışık ve bu ülkenin ve bütün bunun etrafındaki ülkeler de ilahi nuru alacaklardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin mührü Ahmet vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yansımasıdır. 1920'de Allah Teala'nın lütfuyla bu temel taşı atıldı ve gazeteler bundan bahsettiler ve Hz. Müslim Maud'un konuşmalarını da gazeteler verdi ve gerçekten bunun ben de bu konuyla ilgili olarak özet olarak söyledim. Daha uzun konuşması da
vardır. Sonuç olarak bu caminin temeli atıldı. 2 yıl sonra bu caminin açılışı yapıldı. Şah Faysal Prens gelmek üzereydi, gelecekti. Babası ona izin vermişti. Fakat Müslümanların tepkisinden dolayı onu durdurdu. Şeyh Abdülkadir sahip bunun açılışını yaptı. Açık sözlerle ben Ahmedi değilim. Buna rağmen bizler İslamiyet'e hizmet etmek istiyoruz. Bu nedenle kendimizi farklılıkların ötesine çıkmamız gerekir. Açık kalplilikle açılış konuşmasında bunları söyledi. Allah Teala onlara mükafat versin. Fazıl Camisi'nin kısa tarihi budur ve bu amaçla bunun temeli atılmıştır ve İslamiyet'i batıda yaymak için bugün de yine belirttiğim gibi 100 yıllık kutlamasında Fazıl Camisi bir kutlama yapacaktır. Bu dünyevi bir veya layık bir kutlama değildir. Müslim Maud'un belirttiği gibi vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatları ile bu cami Allah Teala'ya ibadet etme yeridir ki ve böylece insanlar bir araya geleceklerdir. Bir Allah Teala'ya ibadet ve birbirlerinin hakları yerine getirmek için manevi olarak reform olup ahlaki değerleri yükseltmekle bu çağda insanlar Allah Teala'yı unutmaktadırlar. Onun için İslamiyet'in talimatları da insanoğlunun doğuşunun amacı Allah Teala'ya ibadet etmektir. Fakat onlar bu amaçtan uzaklaşmaktadırlar. Onlar çaba sarf ederek Allah Teala'ya ibadet etmelidirler. Çevrenizde çocuklar da dahil olmak üzere nesilleriniz onların dikkatlerini gerçek hayata ve bizim Allah Teala'ya ibadetle bunun haklarını yerine getirmemizi ve Allah Teala'nın yaratıklarının haklarını yerine getirerek onun talimatlarını da yerine getirmeli. Böylece dünyayı barış ve huzurla beraber alalım. Aksi halde karışıklıktan başka bir şey olmayacaktır. Her Ahmedi bu konuyu aklında tutsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başkalarını kendiniz için ne seviyorsanız sevinin. Bu talimatların ruhunda her Ahmedi'nin görevi bu mesajı yaymaktır ve tebliğ ile sevgi, uyum ve beraberce sevgiyle yaşamak, karşılıklı anlaşmakla bütün dünyayı haberdar edin ve aydınlatın. Bu insan ırkının bütün her şeyi budur. Yoksa gelecek nesil tahribatın içine yuvarlanacaktır. Gelecek nesiller fiziki olarak sakat olarak doğacaklardır. Bu felaketlerin sonucu olarak sakat olacaklardır. Böylece bunlardan dünyaya haberdar edin ve Allah Teala hepimize bu caminin hakkını yerine getirmemizi, sadece bu cami değil, bütün camilerin haklarını yerine getirmemizi, nerede cami yapılmışsa ve nerede olursa olsun bu camilerin haklarını yerine getirmek için, ibadetin şartlarını yerine getirmek için ve böylece Allah Teala'nın mesajını yaymayı, İslam'ın tebliğinin mesajını her yöne getirmeyi ve gerçek manada Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı da gerçek hizmetkarı olarak göndermiştir. İslamiyet'in bu dönemde canlanması bir kere daha ortaya konulsun. İslamiyet'in hakimiyeti ve Allah Teala'nın vahdaniyeti kurulsun yeniden. और इस ज़माने में आपके गुलाम सादक को भेजा ताकि इस्लाम की नशत सानिया का दौर दोबारा शुरू हो और दुनिया में इस्लाम और खुदा वाहिद की हुकूमत कायम हो और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा दुनिया में लहराए। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए।
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر